handa at listo. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Okay, naibag nga bigat siya na po, iti daytoy nga aldaw iti Miyerkules, itatan ke 17 ti mabilang iti bulan iti Disyembre. Itagdama nga tawen. Kablawan da kayo apo, naimbag nga bigat, naimbag nga oras, sapay kumata okay kayo manen nga danunen ti programa nga kumpares, kadagiti nadayaw apo nga pagtaingan nyo. Sa dino mga lugar ti ay nyo, kadagiti agundaway, basta naka-tune in kayo, ti 693, Radyo Tiradpas, ka nagbibuya kayo, ti DCTV Digital TV. Naimbaga pong aldaw yo. Kadagiti amin nga kapada tayo nga kandon yan, si tatang Miyerkules, good morning Kandon City. Ore pwede tabigan na po, naimbagmat nga aldaw yo, tintero nga probinsya nga Ilocos Sur, dagiti kabang-ibang tayo nga probinsya kan rehiyon. Aga kadwa tayo man dito nga parang ti programa tayo kumpare sa ginggana iti alas 10. Naimbag ngal daw mo, paring Nick. Basta ba paring dire kan kablawan talanta dagiti kakapsa tayo po manalom, mangalap kung basta ba na po kadagiti drivers kan dagiti agtag-tagila ko po kadagiti public market sa lakat sa palako po. Tarapin pintas pa rin ti paragsad na ti dito yung aldaw ti Miyerkules. Itiyo mo na po ngay share me kada kayo iti dito yung gundaway. Na daw dito iti Psalm 136 1. Bueno, dito apo ket give thanks to the Lord for He is good, His love endures forever. That is Psalm chapter 136 verse 1. Okay, tatangal daw partner, 17 tatan about 7 days? 7 days. 7 days before Christmas. Kumusta kayo na po? Pitungal daw langan, kasangwanan ti December 25. Adda ka din nga nakasagana kayon, iti ditoy nga panang celebrar tayo ti umay nga Pasko. Dahil partner ti kapintasan nga saludsod. Dati urayan partner, naalamon. Kita luckily partner talaga nga adan. Adan. Alak, napintas no kasjay. Sa bagay ni partner Ronald tatay bigat ke ay partner dati urayam ka no. Bisita mo ata ko baka no dan ko na mag ay naktumang nga rod partner ko na naman. Anyway, data po kat pasit amin data iti panagsagsagana tayo iti isasangbay apo ti Christmas. It is about 7 days before Christmas. Then uray siguro partner dagiti dadumamot nga agbakasyon ket kadagiti nga gundaway ket kwa agsagsagana da siguro. When kun may sa partner dati ko dagiti iraman ta dagiti businessman. Tagamin dagitoy nagtaraken dati 45 days nga manok. I see one. When? Oo. Di ba eksaktong to ti dati December 25 sinon dagitayen naka-order kada kayo nga deliveran nyo. Ya? Ken manumot ti presyo kasi pa ta. Wen dayjay partner. Amo yun na maminsan ket kwa. Nalaing damo dagiti agtartaraken ta 45 days nga rod ket i-budget mo dayjay time na. Makabulan nga October kuma. Ngemhan maka 15 October to nagtaraken ka. Tapos 25 to or 24 mabalin ti December. Di pag isunto dayjay adapay ti daytay isagsagana mon para iti panag Noche Buenam adapay ilakom kuna na rin partner. Dati baboy nga lilitsunan niya Oo. Sa bali lang pa yung baboy partner, sa bali pa yung manok. When ay no alam ti gusto kadakal lang 4 months ko na day. Ngayon no dati lilitsunan lang mga about siguro 2 months.
Daya nabit pa'y nga buryas nga kunada. Uy. Daya di sitwasyon na. Ngam no manok partner kayo, so daya ti kapaspasan eh. Kapaspasan for Ngam 2 adda days. tinadamag ko, Oo. nga adda kanupay mo ti pato tatan, nga ure 45 days laan kanukat mabalinin nga si daan. Danadamag ko partner dyan. Iso nga, kunak mo ti panunod ko, apay no kas dyan nagpartakan, nagpintas nga rudan, kunak mo na dyan. Iso nga, siguro, dagay ka scientific innovation amin Well. dagay partner, tapno ti kasta, magunod dagay ako na tayong nananay nga food production iti tunggal maysa, not necessarily nga i-compromise dagay salon at iti tunggal maysa kanya tayo. Iso nga, dahito po nga Christmas season, nga umasideg umadado dagitay mangisaysayang kat ti Christmas party partner. Iso legit reality. Lako makanyayo di kalman napangkay naki Christmas party. O di ba? Iso legit sitwasyon na. Iti amok kadagiti nga gundaway partner. Iti sumarsaron to mga Christmas party ditoy dagitay ada iti barangay level. Yes. Oo, malaksid ka dagiti barangay level kadagiti na duma-duma nga organizations adamot ti isagsagana dita nga Christmas party. When speaking kami na dumang organizations kung dagiti mo ta insayang kada. Actually di barangay mi karaman dagiti SK. Datang kiti tournament apo ti basketball partner. Pero si Joe dagiti sittings na kami data eh. So very exciting at talaga dagiti tao nga mangbuya. In advance talaga eh. Before Christmas at dapay dayto nga baboy-boya. Huy kasayay. Oo, hanure dito yami partner naka-schedule dayjay. Ta idi napanak kimatendar nga rod ti meeting ti senior citizen idi Sunday. Nakitak ngagpinpintura dayjay court. Isu nga amok nga isagsaganan na dayjay para iti basketball tournament. Iti dayto nga Christmas season. Ure pa siguro kadagiti dadto mga lugar. Ket no maminsan ka napintas mo dayjay partner nga game nga pangisayang katan dati kamaradiri nga kunada panagkakadwa ken of course paset mo ten dayjay ako na tayo siguro nga panagdadanggay no casting nga umay ti Christmas season tapno ti kasta ket adamot dayjay mangparagsak ken mangparag-utirik na ti tunggal maysa ken kapintasan na pay partner ket kwa daytoy nga talaga ket isu dayjay kunada nga giving time. Dahil iti sitwasyon na. Ket kadagito yung gundaway, asino partner ti sumarunong nga Christmas manipod kanyayo di kalman. Adapay. Jack Amon no ko ideal man nilipas da jay. Keti mo lang kakahoy. Next kadagitayin tatan sa partner ke sudatoy city officials. The Christmas party DJ City Hall di Rabi. Ay di rabiin. Wen at same time mas digayam. Nakita niya post ni partner Nico napanda siguro DJ. Iso nga amok nga idi Rabi iti Christmas party. Napagangtan DJ Wonderland nga DJ iti Christmas tree sa ango ti City Hall. Mapangkamba siguro DJ. Iso DJ ti pan nakapasilaw na gayam di Rabi. Nakita na ti post dito internet. Iso nga amok. Nag-Christmas party. Adapay dagiti na dumado mga potages nga nakita tayo. Dagitay Christmas party apo. Merry Christmas kada kayo. Kenhan lang ada ni partner. Iti amok kadagito nga panawin adapay dagiti agkasar. Ay gift marriage suno ka Han. Adalat ta dagiti gift of marriage adalat tamot dagiti individual nga agkasar. Wen talaga irantada partner eh. Kundi man kidi irantada ti December 25. Wen ngam adalat talaga ti mangiranta nga ti sakbay na. Ken of course partner eh may sa dato nga kapintasan na nga kwa. Dagitay may kamang manipod iti sa Bali probinsya. Umay da dito'y Ilocos Kandong. Umay da dito'y. Kino si Kangay ti may kamang mo ti sa Bali, di mapangkamot di jay. Talaga naragsak gamin dito speaking gamin dito naragsak ka gapota natiliw mo da jay para itapusom oras sa Bali nga probinsya. Ken normal da jay partner. Da jay ti kunada nga intermarriage kunada. Intermarriage. No iti may sa nga rehiyon ko makas jay, di ba? Lako tayo, Region 1 tayo. Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte. Siyempre, intermarriage data partner, iti sitwasyon na. Iso nga kadagiti agkasartat ta, regardless no sa di naman ti location nyo, happy wedding ka na kayo. Ala ko sapay ko mata umadu kayo.
Medyo lang mat partner di sitwasyon na. Kanhanta kalipatan nila nagitag birthday yun unatan. Yes. Happy birthday apo. Kada kayo amin nga birthday. Itinatingal daw tatak 17 December 2025. Alang araw na po, agsubli kami pa'y kada kayo, kalpasan, dagiti pa ka mo. Iti daytoy nga isasangbay iti Paskwa, iti dawat ken kararag ko, iti ama tayo sa dilangit, ket pada-pada kuma nga iti salunat, karadkad, ken kastamat nagtultuloy nga pamindisyon, iso kumati adda nga ipaay natin sa tunggal may sa kada tayo. Kada kayo ay kakailyak sina San Emilio. Ket sapay kumata, pada-pada tako amin ay nasalunat, sa intako pa ng silibrar iti panakayenak ni Apo Jesus. Diyos unay tiagina ket matagot-tagot ako amin nakyang o nan ilit ako ay San Emilio. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dala to'y groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa uwan full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Una-unay, mangkablawa kada kayo amin ti Merry Christmas and a Happy New Year. Gagayem, kakabsat, ken kakapamilya iti Candon City. Kayat ko ited kanyayo apo iti nabara na Paskwa. Laglagupin tayo iti napudno na kay panan na giving sharing ken mangiparit na iti thank you iti pamilya tayo. Agyaman ak unay kada kayo to'y puso ken ritna. Makimay-maysa kada kayo iti daytoy nga selebrasyon iti birth of our Lord Jesus Christ, our Lord, Savior, and King. Agyaman ak unay, Dios agnina kada kayo amin. Love for all teen, dahil sinabi ko ng asawa ko, we should bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Love for All teen went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng Mayor yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Maysa kami nga napili.
dakal unay nga tulong daytoy ta libre amin ang laboratory, X-ray and everything, pati dental, and of course the agas. Nasaya at med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na iparanod na kanyame. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Sa inyo, pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday, and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Unay inyag ito ni First Lady dito yung Love for All. At nakita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa rin kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa ikati programa da. Amo tayo met nga dati nga programa. Okay, tuloy pa lang nga po. Dati yung programa tayo nga Compares. Iti da ito yung daway, partner. Dagi tayo napintas nga damag king ka. Well, partner, dagiti talaga nga idanon tayo. Dati ko na ako niya. Kabayatan na po, dati kakwala dati bulan di Disyembre nga non-stoppable. Apo dagiti talaga pa nag-operate. Apo dagiti pa nakapagitilintig. Kita na po dagiti talaga nga iwayat na nga no sino dati talaga nga responsibility may sa apo nga kaso. Iti probinsya nga Pangasinan sako pala nga po ti Region 1 ti Pangasinan ket adda dagiti na aresto apo nga individual may sa datoy kontra wano dati other wanted person naresto apo dati ti oras 1:50 idila ang partner December 16 iti Rosales MPS custodial facility. Kahit babaan na po dagiti operating unit ti Rosales MPS dati yung akusado kat agtawon ti 50 katupat lalaki kat baysa nga balon truck driver kan dati ti residente ti Bautista Pangasinan partner. Dagiti personal in servida ti warrant of arrest kontra ti akusado para ti panaglabsing iti Article 3 Section 5B iti Republic Act 7610 dati tadam ti required bill nga 200,000 pesos. Takusado kat daytam iti kustodya ti Rosales MPS para ti dokumentasyon. Kapetan na dati pa na aresto partner nga other wanted person alas 7:12 iti December 16 iti Bugalyong Pangasinan. Ket babaan apo dagiti operating units ti Bugalyon MPS ti Pangasinan dati akusado kat agtawon 32 lalaki kan dati ti nasawaan may nga manalon kan dati ti taga Bugalyon Pangasinan. May pasar apo ti police report dagiti personal inaresto dato akusado babaam ti bilik ti warrant of arrest for child abuse under criminal case number L-10355 dahito iti napitsaan iti December 11, 2025 para ti service of the sentence ti akusado kadaytam ti kustodya ti Bugalyon Municipal Police Station. Kabetan dit sa balipay, oy daytoy apo manen iti kanya sapay ko ba kadagiti addaan nay lumlum apo kadagiti may parit apo nga droga. At dati naresto apo niya nga other wanted person ken panakala ti 0.5 nga gramo iti masuspetsyang sabsyabo. Naarabid dato alas 7:40 hanggang alas 8:20
iti December 16 iti Aguilar Pangasinan ket baba na po dagiti operating units sa Aguilar MPS sa Pangasinan PPO dahito suspek ket agtawon ti 48 lalaki ket dahito tinasawa na wanan ti trabaho ken residente ti Bugalyon Pangasinan. May basar iti police report dahito iti nasayagkat na po niya ti bypass operation nga insayagkat ti Philippine National Police personnel iti Aguilar Municipal Police Station ikin iti panakikordera na ti Philippine Drug Enforcement Agency RO1 ada ito ti control number partner nga 100-12-16-20 25-013 kontra ti suspek dahito iti nagresulta apo iti panakaresto na dagiti ebidensya nga naala kabayatan na po ti operations ket pakabilangan apo dagiti sumaganad. Drug evidence 0.5 gramo ti masuspetsya ka siya bo dahito apo ti dan standard drug price nga 3,400 ken dahito ti naglaon niti duwa nga piraso ti head cell transparent plastic sachet ken dagito ti naadaan ti item city position na dagiti nan drug evidence ket 500 genuine paper bill dahito ti dyan serial number nga AC 4639188 by Basbani. Ti panakayumiti rin ang panakabarka dagiti piraso ti ebidensya ket naarabid mismo iti lugar iti presensya ti mandatory witnesses as mandated by law ken datoy suspect. Kapitan na parta di sulat ay patangan tatatay daytoy man may panggap iti naragsak ka narabid ti panagtataripnong dagiti barangay ken SK official ti Christmas program mismo iti City Arena barangay Bagani Kampo Candon City Locosor imbagyan ni ABC Association of Barangay Captains John Paul Singson dagiti punong barangay. Ado partner dagiti programa ang narabid pagkabilangan ti na duma-duma pa contest ang nga bakam ti cash prizes itinto nga dadakkel ti cash gift pare ti raffle draws 2,000 ti kababang ket 10,000 mat iti kangatwan. Kabayatan na dadakkel met at television set di na isarno ang raffle ket adu dagiti individual nga natawagan babag kadagiti numbers da nga nabunot ket laragsak da amin dagitoy. Kasi dati ni Honorable City Mayor iti Santa Claus Honorable City Mayor Eric Disingson ti nagserbi uno nagbalik nga Santa Claus iti Poso ka naragsak ti Poso na ket dati apo ti siraragsak. Awan ti individual at ti mabuno ang nagawid asaan na naikam iti cash gift. So iti kalmang partner ket talagang sekdan dagiti pagak at alupay nga ay ayam iti talagang timpuar partner nga babaan iti adda iti nangimanihar iti deta ket naawagan amin dagiti talagang awan ti saangan awagan iti detoy ket mismo partner iti hardcourt iti City Arena Coliseum iti talagang nausar iti deta nga gundaway ket nya pa dagiti bambanag apo nga dagiti nakipagtabono apo dito ko agar pa partner nga 600 nga individual lasurok ka 600 individual iti entero nga barangay iti Ciudad Acambon 40 sa apo nga barangay nata karaman dito ti SK officials oy partner dito nga iti data nga naarabi ko ket dagiti bambanag nga naibalikas ni apo City Mayor sikna ni dito ket dagiti bat duma kuradawat kunat ti sibubukal ket barbareng tumaden no napimpintas tumaden iti taripnong iti umay nga tawon para ti dayto New Year 2026 ket may sapay datoy nga no anyabot partner dagiti kuakano nga sagana tayo nay manulang aldawon iti talaga nga panangkote December 25 ket nadadan latabo dagiti barangay city officials nga makumpitar anya biti dati makunamita dito partner tilang may baga dita partner ke imawat ka isuday jay andabot partner hindi jay kada kayo amin na po nga barangay officials idi kalman alaket naragsak dayta nga gundaway tada nga ron partner Nick dijay ta barangay secretary ko isuna isu nga amuna dijay ken of course hanam mga may libak kunana kay mawat mo so isu dijay met ati paset iti Christmas party dagiti barangay official sa po moyo diti Canton City ket all sectors ket adda iti Christmas party na nga na disenyo inaldaw-aldaw da kayo di kalman partner nya da kayo di kalman tapos iti rabii DJ City Hall City officials wen tatanga aldaw anya ti awanti na TikTok ko na niya tatangal daw partner ti ko nga
Miyerkules na tayo. Oo, Wen. When awan mo tita kasla niya matanda no nay, dahil ti madi. Apo gapo nalpas ka da kami diya, matingit kita ni suba. Hanga na pintas, hanga na sudi no kasjay. Alaga no mapay anya dati na ka-schedule to ta nga marabid alaga enjoy the day kuno dai. Wen paset deta iti Christmas apo. Siyempre, once a year lang met dito yung celebration. Ure pa siguro kadag iti pampamilya nga dito Christmas party. Amom no dadumakat adamay dagiti nasapsapa, adamay dagiti naladladaw. Kasjay, alakit kada kayo amin apo ko Merry Christmas. Tapno tikastaket balintay lata nga happy. Never mind da jay ako na tayo nga problema kada kiti nga panahon tati problema kadalat tarita hanga may kat data. Ito importante, let's enjoy dahito yung Lenten season. Tapno tikas tamat po kat dahil kinarag-o ti puso ken kapanunutan titong galmaysa. Marik na tayo amo tayo med nga no kadag iti nga panahon sabsabali ti piling partner ti itong galmaysa no kadag iti nga panahon aglalo ket umasidig iti December 25 nga isumot data po iti panang celebrar tayo iti Pasko nga kunada uno iti Christmas. So kada kayo amin na po anyaman ti location yu tata adaman ti Christmas party uno nalpasen. Merry Christmas and a Happy New Year. Agsubli kami pa'y kada kayo kalpasan dagiti pakamo. May the spirit of Christmas fill your hearts with grace and blessings. Sapay kuma, tanawad-buad na grasya, ken bendisyon, iti sumangbay kadagiti pamilya tayo. Here's to a brighter and more blessed year ahead. Merry Christmas and a joyful New Year. Pagkasat tayo, ang kaya ng ipagpagang dito yung siguro distrito, at least hanati nga babayan na po dagiti ay managaya to nga leaders ta dito yung kanunan kita Deputy Speaker Christine nga po Mayor Eric Sison kaya dagiti na dumaduma pa na leaders ta dito siguro distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 ko 5 million and dagiti na duma-duma nga training na gabo TESDA, production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, basta di pinag-graduatean mo, food processing, salting, food processing, pickling, food processing, sugar concentration, cookery and C2, prepare hot meals, prepare cold meals, then visual graphic design. So, dahil pwede na ito ma-training, mapaling na ma-implement natin yung year for 2023. I would like to thank our Deputy Speaker, Ms. Christine, for having generously sponsored TESDA Scholarship Program and also awarding us these starter kits for each one of us. I feel very honored not only have received these starter kits, but also to live in a community where there are so many opportunities to get involved.
Paskwa, kakailyak ti Ilia Santa Lucia, adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna, gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak, kadagiti adu a Pasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia a patron tayo. May kadwa, isu daytoy ti kagasatan ng aldaw tayo a Kristiyano. Ti aldaw a panakasubbot kadagiti basbasol tayo. Babaen ni Apo tayo na Hesus Kristo. Gapu iti ayat na nasubbot tayo. Daytoy nga rod ti kangangayodan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Hesus Kristo. Babaen kani Santa Maria nga ina tayo. Nasudi a panagayat. Kablawan kayo nga rod. Tunggal maysa kaduak ti pamilya. Manipod iti puso mi naragsak a Paskwa kinagasat atawen 2026 tay amin. Ranyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Tinanong mo akabsatyo kin Kristo, bukal ben magay, pakiramanan, ti subukal a pamilya, ket adtoy manen nga may kumagkablaw kada kayo iti daytoy Paskwa, ken iti sasagbay ti baro atawen 2026. Sabay kumata ragsak ken nananay asalunat ti umadda kada kayo, kasin ti ragragsaken ti Paskwa 2025. Ken kastamot ti agtultulay asalunat iti tumungan maysa iti umay manen atawen 2026. Manen to'y kumabkablao kada kayo, bukal ben magay, manibod ti Ilia Cervantes, Ilocos Sur. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Okay, agtultuloy pa lang nga po. Dati programa tayo nga kumpares. Kada kita'y kalaulakat na tata ti DCTP Digital TV na imbag apo nga aldawyo. Lakit at dati panangkontak ko tatay partner kini partner Ronald ke barbaring no adda nagiti padamag na. Ngem madamdamapay kuna namait. Anyway, madama po ti kunata yon nga panangkontak tayo king kuana ngem barbaring no dati may danon na nga damag tapno ti kastakit paset apo iti panang idanon mi kada kayo iti information dissemination. Okay, iti dayto akong daway na po at ni partner Ronald tilinya tayo. Partner Ronald, naimbag man nga bigat mo partner. Go ahead. Okay, yes. Thank you very much, partner Jerry. Ganon tayo man, partner, dagiti damag, ijay probinsya ti La Union. Yun natin dyan, partner. Uno dito probinsya ti Ilocos Sur. Uno natin dyan. Ano? Kanay ka natin panagtakaw, partner. Agara pala 5:40. Iti tatay lang bigat natin, partner. Ngano sa dino kat pasamak natin sa San Juan, Ilocos Sur. Si biktima kan nagreklamo 76 anyos babae, balo, OFW manipod ti Hawaii, nga taga San Juan, Ilocos Sur. Ti suspect, may siya nga 56 anyos babae na sawaan, Diables at taga Sinait, Ilocos Sur, dati kat na-arrestar. Kabayatan na nga dagiti report ti PNP, dagiti personnel ti San Juan na Municipal Police Station iti naisangkat iti police presence. Iti may isang simbaan at biktima ditang inasitgan na iti inasitgan na dagito
nangiyabaga nga iti daytoy kat na biktima iti panagdukot. Iti may isa nga babae nga daytoy kat nakaabado iti stripe nga dati puraw na nga t-shirt nga ada iti unag simbahan. Idi ta maambad dagito iti dagiti naka-duty nga patrollers ti PNP karaman dagiti barangay iti barangay officials kan tanod nang isayang kadda ti panang birok da iti nadakamat nga suspect. Sigon iti dati nagreklamo siguro pala 5 iti bigat iti biktima kat rumarkuman iti simbahan. Midita makita na nga iti balitok nga kwentas na kaya iti cross na nga pendant. Dito iti naikat iti suspect. Kaya kasi iti biktima kat nasabrot na mutlaan ka tayo, wano naala mutlaan, sigsigida nga nagpatulong kadag iti pulis nga madama nga agpatrolya kadag iti barangay official ken tanod iti San Juan na Ilocos Sur. Kinadakamat nga kwentas kan kasakaraman iti pendant na nga cross kat agdagson ti 24 karat nga balitok nga ken 7.37 agramo nga gatad dito ti 50,000 pesos. Yung suspect dita nga na-informar ken kuana ti constitutional right na nga daytoy kat na-arrestar ken kasamatan daytoy kat na-record ti panakaresto na babaan iti alternative recording device. Ano sa dino daytoy iti inaresto digiti kamang ti PNP. Kabayatan na adati nasarakan da partner nga kay iti tao agro pala 7:40 iti bigat iti kalman sa San Juan Ilocos Sur. Ti biktima may managan ti Edgardo Pineira y Ventura sa 61 anyo sa Sawaan taga barangay Moraya San Juan Ilocos Sur. Basar iti report ti PNP nakaawat na nga ron iti awag ti telepono nangi baga kadakwada nga da iti nasarakan da bangkay tinadakamat lugar. Partikular iti creek nga ada iti igid ti kalsada dagiti personnel uno PNP tinagturong nga rod tinadakamat nga nai-report nga lugar. Basar iti investigasyon da namuan nga tinadakamat nga tao ket adda daytoy nakadwa na uno adda tinay paabay kanya na nga daytoy pinaneho na nga Honda Wave motorsiklo nga dan plate number A4148J. Nagsagrap daytoy iti sugat ti ulo na nga may kapo iti apan naka-aksidente na. Si biktima kat naudi nga nakita da iti Tapaw Resort nga daytoy kat napanag-atendar iti Pasken wano party kat daytoy iti Pimanaw agro palauna iti Parbangon nga agaro pala 7:30 ditan nga iti nakakita uno dadana na nga edad a residente tinadakamat nga lugar dati kuma iti mapan magi pastor iti nuang na ngam nakita nan nga daytoy biktima nga agapo iti panaka-aksidente na. Si biktima kat taray babaen ka dagiti nagresponda ka mag MDRRMO sadya mag single district hospital ngam deklararan nga dead on arrival babaan iti nang taming kenkwana nga ni Dr. Chinwiki Ekishubi. Kabayatan at samali pa damag dagtoy damagmat partner nga naka i-servit ti warrant of arrest agaro pala 11:15 iti bigat sa iti kalman sa Bantay Ilocos Sur. Dito akusado 33 anyos sa taga Bantay Ilocos Sur datoy kat na-iserbihan ti alias warrant of arrest kontra ken kuana may gapo iti kaso na qualified theft 40,000 pesos tinirekomenda pag piyansa ta akusado para ti temporaryo panakawayawaya na dito katanday taktan di custody ti PNP. Iti matdamag di La Union partner dito pa nag-arrestar iti wanted na tao agaro palas 9 iti bigat iti kalman sa Sudipan La Union. Papain ka rin operating unit iti Sudipan Police Station kasi unit kadwa da digiti kamang ti Provincial Investigation Division Management Unit La Union Provincial Intelligence kan digiti kamang ti Regional Investigation.
Iti akusado 32 anyos a babae, may isang teacher o nagsursur at ubot ti Sudipan La Union at taga Taguding Ilocosur. Na-arrestar da ito babaan iti bilag Tiwaran Obares. Aga po iti panaglabsing na ti Section 5 Paragraph I ti Republic Act 9262 under criminal case number 2575-C na-recomendan nagpiansa da ito ti 48,000 pesos. Dito katada itatan iti custody iti Sudipen Municipal Police Station. Doon sa bali pa damag, panag-arresto mo lang partner, agar palagay pa imedya, sibigat iti Galvan, sa Rosario La Union. Babaan ka iti operating unit, iti TSC Regional Mobile Force Battalion 1, iti akusado sa 68 anyos sa lalaki, nasawaan, negosyante, residente iti sa Rosario La Union. Dapat anak kembag dito babaan iti bilag Tiwaran Obares, may gapo iti kakasong estafa. 8,000 pesos din rekomenda pagpiansa at akusado para ti temporaryo pan nakawayawaya na dito katadaytasan na i-turn over kadagiti kamang ti Santa Praxedes Police Station para iti pan nakai dokumento ti pan nakaresto na. Para iti Compares, Ronald Ocoya nun, Tiran Pass News. Thank you, partner Ronald. Kada kita nagduduma nga damdamag. Okay, agtul-tuloy pa lang nga po. Dati programa tayo nga Compares. Sumagmamano nga minutos pa ya po kasangwanan nga pumakada tayo. Siguro napintas mo partner no ibagata nga no kadagiti nga panawon ket adagiti party nga papanan nyo, especially no kasta nga rabian niya. Liklikan nyo apo ti uminom tinasanger nga arak. Dahil tati kapintasan na, panang liklik eh. So may palagi plata partagay, best sapay dito na dakapat di Kalman. Nga nai-remind ka dahil aming punong barangay. Nga ingat da, kita iti barangay da, nang runa ka dahil mapartag, kagasta ba ito nga dahil agmaneho, usar da pa iti wab-wab parter eh. Oo. When na jay. Dahil gamin partner ka kwa. Na dengan ki siguro di padamag ni partner Ronald niya. Napanin matindar ti party. Kiti kabigatan na kani na disgrasya mo gaya man. Oo, iso na diya po. Napintas mo dahil nga kwa. Nga kasla na tayo paset iti panangipalagip. Gaya man partner, panangipalagip. Kadagiti amin nga concern na po nga no adara ti gundaway nga mapan kayo maki-attend iti Christmas party just in case nga rabi ti pan nakapasamak na amo tayo maten no rabi ke hamong nga may katikin na pud padray mangirwar kami to tabang shot tamang dayjay kunada kay mangirwar kami to na padray iti kwa datay pagpagwapo kunada mo pagpagwapo mangala ka mo ti pulutan kunada dagitay dadto mga makamuti modus operandi na dagijay. Kung ngamin de tadati numaminsan na may sa individual eh. Hanggo pupunta na po di may sa basta may sa po individual. Gapo da di ragsak numaminsan niya. Ure ka sa ano ti pamagbaga ni makna ni kapsat na idi rumwaren di pagtayan na. Gapo ti datoy rikna kanta join na nga grupo di giant partner maminsan na nipo na kayo naman timurot da jerik na kata kayang-kaya dahil sa batan ti panunod di maysa so ili kan na po dagay kakasya just in case talaga nga mapasabak po dagay talaga nga ma-out of control di maysa nga individual. Ti importante niya partner kakwa haan nga mapukaw dahil disiplina kanya tayo no may panggap kadagita no ije pala panagpampanuno yo kaya iyo ti mapan umatender uminom kayo nang runa ti rabi mangitugot kay ti kadwayo tadda mangi-drive di pagluganan nyo wenno kas pagarigan agpay tulod kayo apa yawon ti dakos na rin door to door nga kunada pa door da kayo dahil ti kapinta santa safety kayo di jay ngam no da kayo aglugan kayo regardless yung anya jilugan nyo ket balak yo ti mapan maki nya ti kunada ti term na da diyan aya makiinom kunada mo da partner ya makipanding napimpintas no mangitugot kayo ti driver yo kas pagarigan no dalugan nyo
Wenno awang matilugan nyo, kaglugan kayo ti tricycle ko, makas pagarigan, akit mangpuntak kayo na ti pagluganan nyo. Umay na kami tuman alayan no kastoy. Kat no mabarte kak to kas pagarigan, ako ikarganak to. Kunamon, itinasapsapa, tapno ti kasta, ang kanto nga agprog-problema. Okay? Alang araw na po, pasitlat tamo ti programa tayo dayjay, nga dayte kunada ket awareness, especially nowadays, tatatan po ket umas asidig ti Christmas 7 days before 25 of December. Awanan tinabati pa nga oras po ti programa tayo kumpare, sagyaman kami manen kada kayo. Iti panang tarabayo kada kami, sapay kumata at damanen nga naitid mi kada kayo. Dagitay damag ken issues apo nga dagitoy matitipaset. Iti sitwasyon ti panagbiag tayo, mabilim nga pangitupingan tayo dagitoy, kadagiti banaga po nga aramiden tayo, kadagiti sumarsaruno gundaway. Kadwami nga po makada ti 693 Radio Tirad Pas ni partner Ruel Laranang, iti DCTV Digital TV at dalita ni Jan. Dagiti damag ken issues tayo po, manipod nga mismo ti newsroom, TTPN ken DZTV. Kadwa kiti angkor. Doy pa kayo kung nagyabang kami man na po ti ano sinang tarabay, Nick Baroka. Jerry Gabaw na po, ito bigat, isumat lang ang oras, isumat lang ang estasyon ti radyo ken telebisyon, dumanong kami tumanen, kadagiti na tayo mapagtayangan nyo. Babay, di programa tayo, Kumpares.